Siemano, lato w pełni, a ja dostałem piecyk benzynowy z M5 E39 do zrobienia. Pan kupił w Polsce samochód, chce go wywieźć do Kanady i chce mieć piec zrobiony na tip-top, mimo że ten piec niby działa, no ale widać, że już nie jest w najlepszym stanie. Widać tutaj wygnity korpus, uszczelka na wierzchu, także trzeba go rozebrać, zobaczyć w jakim jest stanie, zabezpieczyć, wymienić pompę wody na nową, żeby to parę lat podziałało bezawaryjnie. Także biorę się do roboty. Standardowo śrubki się urywają. Tu te wszelkie urwane śruby trzeba będzie wykręcać, te też porozkręcać, bo one się przy próbie odkręcenia na zimno pewnie by się pourywały. Ja je odkręcę na gorąco. Ten uchwyt też trzeba będzie zabezpieczyć, bo widać, że ten piec już kiedyś był na jakimś serwisie, bo tutaj na śrubach ma zrobione plomby z jakiegoś silikonu. No i jak widać, najgorszy stan zawsze pod tą blachą. I tu mamy już uszczelkę od korpusu czarną, czyli korpus jest do wymiany. Tutaj o dziwo wszystkie śrubki ze sterownika się wykręciły, ale widać wkręcone nie te śruby, które powinny być, nie ten gwint. Sterownik widać już był naprawiany, choć jak na E39 to jest w dobrym stanie. Tu jeszcze parę elementów trzeba będzie wymienić. Uszczelka już jest niestety złą.
Przez to, że on już kiedyś był rozkręcany, to te śruby w miarę się wykręcają, bo w E39 zazwyczaj trochę więcej się tych śrub urywa. Nie wiem, czy widać. Palnik jeszcze nie jest najgorszy, ale już tam jakieś przepalenia troszkę ma. Tak więc palnik wstawię taki w idealnym stanie. Uszczelka też będzie nowa. Ok, kilka minut i piec rozłożony na części pierwsze. Ten element wymieniam na inny, ponieważ tu, jak widać już uszczelkę na wierzchu. To wymieniam, bo już tutaj ktoś wkręcił inne śruby niż powinny być, z innym gwintem. I ogólnie też nie jest w za bogatym stanie. Już bardzo powyżerane. A tutaj on jest spawany i może zacząć cieknąć płyn. Już miałem takie przypadki. Także te dwa elementy idą na złom. Palnik wymieniam. Sprawdzę sobie jeszcze świecę, jaką ma oporność. Jeszcze rozłożę dmuchawę. Sprawdzę silnik. Wszystko idzie do czyszczenia, malowania proszkowego i składam z powrotem. Ok, wszystko mam poczyszczone, wymalowane. Wstępnie złożyłem sobie już wcześniej dmuchawę. Jak ktoś nie wie, jak ją rozłożyć i złożyć, to pokazałem na innych filmach, jak to zrobić. Uchwyt też jest pomalowany proszkowo.
prezentuje się dość ładnie. No i środkowa część korpusu jest pomalowana farbą proszkową, wysokotemperaturową, ponieważ jak wiadomo tutaj jest najwyższa temperatura na wydechu, tak więc żeby się tutaj nic nie działo, jest zabezpieczone to taką farbą. Składanie takiego sprzętu to już jest bajka. Ja używam niektórych nowych uszczelek, bo niektórych się niestety nie dostanie. Tak jak właśnie ta gumowa uszczelka pod sterownik, czy tam te okrągłe właśnie tutaj do korpusu. Tego się nigdzie nie kupi, bo nigdy i nigdzie to nie było dostępne jako nowe, ponieważ Webasto sprzedawało sterownik razem z korpusem od razu w komplecie. Nigdy tej uszczelki nie było można dostać nowej. Ja tutaj te o-ringi w przekroju kwadratowe zawsze składam jeszcze dodatkowo na ten silikon ciemny z Reinsa. Bo mimo że kładę to na nowe uszczelki, zdarzało się, że były jakieś przecieki. No i tutaj, jeżeli występuje gumowa uszczelka, to tego już więcej niczym nie smarujemy. Zwracamy uwagę tylko, żeby tutaj ten kanalik był drożny i tutaj, to jest bardzo ważne, odpowietrzenie tej komory sterownika. Praktycznie cały piec jest skręcany na Torx T20. W międzyczasie okazało się też, że świeca była już na wykończeniu. Oporność podchodziła pod 0,3 ohma. Jeszcze była sprawna, ale prawdopodobnie nie więcej jak jeden sezon by wytrzymała. Palnik. Akurat kilka takich benzynowych palników mam w dosłownie idealnym stanie. On tam tylko trochę przykopcony jest w środku. Wygląda jak nowy. Jeśli chodzi o skręcanie pieca tymi właśnie śrubkami samogwintującymi,
To nawet na szkoleniach Webasto zalecają przy wkręcaniu najpierw sobie cofnąć jeden obrót, tak żeby ten gwint, żeby nie robić drugiego gwintu w otworze. Wszystko po czyszczeniu się ładnie składa. No i pompka, tak jak mówiłem wcześniej, zakładam oryginał Pierburg z Webasto.
No i zostało nam założyć uchwyt. No ale jeszcze przed uchwytem ja sobie pryskam smarem ceramicznym właśnie tutaj na te gwinty, żeby nawet za 10 lat można to spokojnie odkręcić. Będzie zabezpieczone przed korozją. Czasami, żeby coś lepiej pasowało, trzeba lekko podgiąć blaszkę. No i sam wydech. Tu pamiętać o tej uszczelce. Zazwyczaj te śrubki są tak pognite już, że ciężko to w ogóle rozkręcić. Tu jeszcze klientowi dodam taką osłonkę, o której mało kto pamięta. Ona przykrywa tutaj dodatkowo kostki. Kto walczył z tym piecem Z39 pewnie spotkał się już z wypaloną kostką od zasilania. No niestety takich
problem, że są zamontowane w nadkolu i jest tu dużo wilgoci, ale to dosyć bardzo pomaga właśnie, żeby tam żaden brud i więcej wody nie leciało. Muszę ją tylko wyczyścić, ją dorzucę. I ze spraw ważniejszych tutaj przychodzi takie ujęcie powietrza i to jeżeli ktoś montuje, najlepiej, tu jest gąbka w środku, najlepiej ją wyciągnąć, bo często się zdarza tak, że wysyłam piec komuś, ktoś ma tą gąbkę już tam rozwaloną, ona zatyka dojście powietrza do pieca i są problemy, piec kopci, nie wiadomo co się dzieje i jest to dość częsty przypadek w nich. Niestety ze starości ta gąbka w środku się rozlatuje lub kurczy i zatyka dolot powietrza, więc na to sobie zwracajcie uwagę. No i przy profesjonalnym montażu na aucie należy odpalić ten piec i wyregulować CO2 jakimś analizatorem, żeby to długo i szczęśliwie pracowało, palnik się nie zanagorował za szybko lub po prostu nie przepalił. Ja go sobie wrzucę teraz na stół, przetestuję i wysyłam z powrotem do klienta. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to taka renowacja tego pieca z nową pompą Pierburga oryginalną kosztuje 700 zł. Piecyk mamy zainstalowany na stole. Diagnoza podłączona, 0 błędów. Uruchamiamy mam trochę słaby akumulator, ale myślę, że przejdzie. Zwolnił obroty, teraz będzie podawał paliwo. Włączył pompę paliwa. Już słychać, płomień się tworzył. Nic nie kopci. Jak na razie wszystko prawidłowo.
Teraz sobie już wyłączył kołek żarowy, przeszedł w tryb pomiaru. No i teraz mamy proces spalania, pełna moc i tak już będzie działał, póki nie osiągnie 77 stopni. Mamy już 71 stopni, przy 73 przejdzie sobie w tryb częściowy, jak widać właśnie przeszedł, a przy 77 wygasi. Przy wygaszeniu zostawi sobie pompę, włączoną pompę wody i będzie monitorował nadal temperaturę. Jeżeli temperatura spadnie, to rozpali z powrotem. Mamy 77 i wygaśnięcie płomienia. I przy wygaszaniu tak samo nic nie kopci, czyli jest idealnie. Jeżeli jakieś dymki by pokazywały się na samochodzie w trakcie pracy, no to trzeba będzie sprawdzać wydech i dolot. Ogólnie pracuje idealnie. Także wyłączam go. Niech się wychłodzi, bo on przy wygaszaniu właśnie około 2 minut jeszcze sobie wentylatorkiem chłodzi palenisko. Dopala sobie paliwo i gaśnie wtedy. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnych filmach.